Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah para jemaah dirahmati Allah, kita akan menyambung daripada pengajian kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, yang mana kita masih berada dalam fasal yang beliau mengatakan Fadilatul Ta'lim, kelebihan mengajarkan ilmu agama kepada orang lain. Kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis ini mengatakan waqala sallallahu alaihi wasallam, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man alima ilman fakatamahu aljamahu Allahu yaumal qiyamati bilijamin min nar, iaitu barang siapa yang mengetahui sesuatu ilmu dan dia menyembunyikannya. Ini adalah berkenaan dengan orang yang menyembunyikan apa yang dia mengetahui. Maka Nabi mengatakan barang siapa yang mengetahui sesuatu ilmu dan dia menyembunyikannya, yakni maksudnya dia tidak menyampaikan, maka Nabi mengatakan aljamahullahu yaumal qiyamati bilijamin min nar, yakni Allah Subhanahu wa taala memakaikan orang ini pada hari kiamat dengan lijam daripada api. Memakaikan lijam. Lijam dalam bahasa Arab ini, kalau kita lihat bila seseorang itu menaiki kuda, tali yang digunakan untuk mengikat kuda ini dalam bahasa Arab dikenali sebagai lijam. Maka Nabi SAW mengatakan daripada azab seseorang itu tidak menyampaikan apa yang dia mengetahui, dia dipakaikan lijam, dan lijam ini dia dibuat daripada api. Jadi bayangkan kalau kita ada sesuatu benda ini yang dibuat daripada api yang diletakkan kepada muka. Ini adalah azab bagi mereka-mereka yang tidak menyampaikan apa yang dia mengetahui. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita daripada segala jenis azab di dunia dan juga azab di akhirat. Maka hadis ini menerangkan tanggungjawab yakni apabila seseorang itu mengetahui sesuatu ilmu. Lebih-lebih lagi yakni ilmu yang bersangkut paut yakni dengan fardu ain. Begitu juga dengan perkara yang penting bagi seseorang itu menyampaikan kepada anak-anaknya, kepada isterinya ataupun kepada masyarakatnya, maka ia adalah daripada perkara yang menjadi kewajipan bagi seseorang untuk menyampaikannya. Dan azab ini seperti ini daripada azab ini yang berat. Na'udzubillah min dzalik. Seterusnya beliau mengatakan waqala sallallahu alaihi wasallam, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ni'mal 'atiyati wa ni'mal hadiyati kalimatu hikmah. Yani Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan sebaik-baik pemberian dan sebaik-baik hadiah. Yani sebaik-baik pemberian yang boleh diberi oleh seseorang kepada orang yang lain dan sebaik-baik hadiah yang diberikan oleh seseorang kepada orang yang lain adalah kalimatu hikmah, iaitu satu potong ayat yang mengandungi hikmah, yang dia kongsikan. Hikmah ini yang dimaksudkan adalah ilmu yang manfaat. Yang Nabi mengatakan sebaik-baik hadiah seseorang itu boleh memberikan kepada orang lain adalah sepotong yang hikmah yang merupakan ilmu yang membawa manfaat ini di dunia dan akhirat, yang disampaikan oleh seseorang kepada orang yang lain, fatatwi 'alaiha summa tahmiluha ila akhin laka muslim, yakni seseorang itu memahaminya dan menyampaikannya. Yakni dia memahami perkara ini dan dia menyampaikan kepada saudaranya yang muslim, tu'allimuhu iyyaha, dan dia mengajarkan. Di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni membicarakan tentang kepentingan ini kita menyampaikan apa yang kita faham dan mengetahui, dan kita mengajarkan kepada orang yang lain. Ta'dilu ibadata sanatin. Nabi mengatakan mengamalkan perkara ini adalah seperti ibadah 1 tahun, pahala ibadah 1 tahun. Cuba bayangkan satu orang ini dia ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala selama 1 tahun, berapa banyak pahala yang dia telah mendapatkan daripada ibadahnya. 1 tahun kita ada 365 hari. Nabi mengatakan pahala yang menyampaikan hikmah kepada orang lain ataupun ilmu yang manfaat ini kepada orang lain setelah kita memahaminya dan mengamalkannya,
maka pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah pahala ibadah 1 tahun. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dapat kita mengamalkan perkara ini supaya kita dapat meraih kelebihan ini insyaallah taala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dunia mal'unah. Nabi mengatakan dunia ini dilaknati. Dunia mal'unah. Maksud di sini adalah tidak ada harga di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dunia ini di sisi Allah tidak ada harga. Mal'unun man fiha, dan begitu juga orang yang benda-benda yang diciptakan di dalamnya. Yani di sisi Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada harga. Illa zikrullah subhanahu, melainkan zikrullah. Yani Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia, menciptakan binatang-binatang, menciptakan bumi, menciptakan langit. Maka ini tidak ada harga di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi kalau sekiranya seseorang itu mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah memberikan kepada dia ganjaran. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepadanya ganjaran. Maka zikrullah ini ada harga di sisi Allah. Jadi maksudnya Allah memberikan anugerah yang besar kepada manusia apabila manusia mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia mendapatkan kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat dengan mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi mengatakan illa zikrullah wa ma wala, dan apa-apa yang bersangkut paut dengannya daripada ibadah, daripada salat, daripada puasa. Yani apabila kita melaksanakan ketaatan, ini yang memberikan kepada kita manfaat. Sebab segala-galanya akan musnah. Allah akan menghancurkan bumi dan langit. Segala-galanya akan dimusnahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini kalau kita bangga yang dengan rumah kita satu hari akan yakni musnah. Kalau kita bangga dengan kecantikan kita, tak lama lagi kecantikan kita pun akan hilang. Kalau kita bangga dengan pangkat kita, tak lama lagi ini kita hilang ini pangkat. Kalau kita bangga dengan ahli keluarga kita, maka satu hari kita akan meninggalkan mereka. Yakni hakikatnya kita akan meninggalkan segala-galanya. Kita akan kembali kepada Allah, dan selepas itu berlaku kiamat, Allah menghancurkan segala-galanya. Allah menciptakan segala-galanya dan dia menghancurkan segala-galanya. Allah mengatakan kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Segala-galanya musnah kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Yani kiamat, idza waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'ah, idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa wa kanat haba'an munbassa wa kuntum azwajan thalatha. Yani awal surat Al-Waqi'ah Allah menyifatkan bagaimana segala-galanya akan dihancurkan oleh Allah. Dan manusia akan dibangkitkan pada hari kiamat. Dan mereka terbagi kepada 3 golongan. Fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah wa ashabul masy'amati ma ashabul masy'amah was-sabiquna as-sabiqun. Jadi manusia terbagi kepada sabiqun, ashabul maimanah dengan ashabul masy'amah. As-sabiqun yakni manusia dekat kepada Allah. Mereka adalah manusia yang berjaya. Selepas itu kita ada ashabul maimanah, mereka yang melaksanakan ketaatan dan beriman akan diselamatkan oleh Allah. Tetapi lagi satu golongan, dia adalah ashabul masy'amah. Mereka-mereka yang hidup dalam kekufuran dan yang melakukan maksiat dan mati dalam kekufuran. Na'udzubillah min dzalik. Jadi yang memberikan manfaat ini kepada manusia adalah iman dan amal saleh. Ini adalah perkara yang akan memberikan manfaat kepada manusia, selainnya dimusnahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi mengatakan illa zikrullah wa man wala au mualliman au muta'allima. Dan juga muallim dan muta'allim. Yani di sisi Allah Subhanahu Wa Taala mendapatkan anugerah yang besar. Muallim adalah orang yang mengajar, muta'allim adalah orang yang belajar. Maka Nabi SAW ini mengatakan perkara yang memberikan manfaat ini kepada manusia adalah ibadah kepada Allah, mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, dan perkara-perkara yang bersangkut paut dengan mempelajari agamanya dan menyampaikan agamanya. Ini adalah perkara yang akan memberikan manfaat kepada manusia. Selain daripada itu, tidak akan memberikan apa-apa manfaat ini pada hari kiamat.
apabila manusia ini kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan ini Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Kita baca lagi satu hadis, kita berhenti insya-Allah. Seterusnya beliau mengatakan waqala sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha subhanahu wa malaikatahu wa ahla samawatihi wa ardihi hatta namlata fi hujriha wa hatta al-huta fil bahri la yusalluna ala muallimin nasil khair. Nabi mengatakan sesungguhnya Allah dan para malaikatnya dan ahli langit, yakni makhluk yang tinggal di langit dan di bumi, hatta namlah, Nabi mengatakan sehingga semut di dalam lubangnya berdoa kepada semua mereka yang ini mendoakan. La yusallun, yang ini melakukan ni salawat. Salawat ini daripada maknanya daripada Allah adalah rahmah, daripada manusia adalah doa, daripada malaikat adalah istighfar. Maka mereka mendoakan ala muallimin nas al-khair, atas mereka-mereka yang mengajarkan agama kepada manusia, didoakan kebaikan. Ini hadis ini mengatakan Allah dan para malaikatnya dan makhluk yang tinggal di langit dan bumi, sehingga semut yang di dalam lubangnya mendoakan muallimin nas. Ini muallimin nas adalah orang yang mengajarkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini adalah daripada kelebihan dan fadilah yang besar, yang mana makhluk-makhluk ini mendoakan bagi orang yang menyampaikan agama kepada yang lain. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah menggolongkan kita insya-Allah daripada golongan yang dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang digalakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah memudahkannya insya-Allah dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitanir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. إياك نعبد صراط الذين آمين يا الله آمين يا رحمن آمين يا رحيم ربنا تقبل منا صلاتنا ودعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتب بصالحة أعمالنا وأجالنا يا الله يا كريم دعواه فيها سبحانك اللهم وتحية فيها سلام آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.